estamos en un nuevo vídeo. Primer vídeo para mi canal. Es un poco especial este vídeo y tal. Vamos a hacer el unboxing de la Match Attax de Tops 2015-2016 de la Champions League. Vamos a abrir el paquetito de lanzamiento aquí con la droga. Bueno, hay que decir que cuesta 6,99. Ojo que no sale el bicho. ¡El bicho! A ver, estamos con la... Esto vendría siendo un chess league y eso. Bueno, esto ahora pasaremos para pasarlo. A ver, están los manos de mal, los dúos. Esto es un mega póster. Y aquí tenemos el checklist. Efectivamente, aquí está el checklist. Luego aquí tenemos el completa tu colección y aquí la otra parte del checklist. Vale. Tenemos el archivador como siempre en todas colecciones, el archivador. Vamos a ver esto. Equipos destacados. Con jugar online, bueno, aquí tenéis el online todo, cartas del capitán y todo eso. Todos los equipos necesitan un líder. Estos profesionales experimentados llevan en el brazo con orgullo la banda del capitán. Y pueden llevar un equipo de la gloria a Match Attax con sus... Vale. Tenemos las cartas hombre del partido, las cartas dúo, bienvenido a Top Fútbol, tal. Edición limitada y superestrellas del Club de los 100. No tengo ni... Aquí se acaba esto y vamos a abrir los sobres. Vamos a abrir este que es el que viene con la colección, digamos, y tenemos al bicho, edición limitada. Tenemos a Cristiano Ronaldo, edición limitada. ¿Lo veis ahí bien? ¿Se ve bien? Sí. Ronaldo, edición limitada. Sí. Lo ponemos por aquí. Vicente Iborra, del Sevilla. Adel Taarabt, del Benfica. Artem Dzyuba, del Zenit de San Petersburgo. Sergei Sidorchuk. Y para terminar, un grande, Thomas Müller. Qué bueno, del Bayern Múnich. Bueno, ahora me compré 4 sobres. Tenemos este de Messi y Hazard. Este que creo que es Sterling y el bicho, Cristiano Ronaldo. Este es de Thomas Müller y Andrés Guardado y este es de Cazorla y uno del Dinamo de Kiev. Bueno, hay que decir que publicado con licencia de Tops Europe Limit. Esto vale. Bueno, vamos adelante con el sobre. ¡Ojo! Vamos a dejar la cartita especial para el final. Y ojo que creo que vienen 2. Ah, no, este es... Bueno, este es el código de Diego Costa. Bueno, empezamos con Theo Walcott, del Arsenal. Theo Walcott, que está ahí. Muy rápido, jugar muy veloz. Bruno Martin Cindy, del Porto. Juan Cuadrado, de la Juve, creo. Sí, ahora de la Juve. Douglas Costa, del Bayern de Múnich. Muy buena también. Y Ángelo Enríquez. Vamos a ver la carta especial. Es un jugador estrella, el árabe Hilal Soudani del Dinamo de Kiev, si no me equivoco. Sí. Con Cristiano Ronaldo edición limitada. No, Dinamo de Zagreb. Bueno, me da igual, que me da lo mismo. Tenemos aquí a Cristiano Ronaldo ya, este tipo. Vamos con el segundo sobre, en el de Müller y Guardado. Este es el código. La carta especial la dejamos para el final. Y Medi Carcela González, del Benfica. Fernandinho, del Manchester City. Abubakar, si no me equivoco, es el Porto. Sí, el Porto, sí. Schneiderlin, del Manchester United. Y Wayne Rooney, capitán. Del United también. Del Manchester United. A Wayne Rooney le vamos a quedar por aquí. Y vamos con la carta especial. Es un dúo de CSKA de Moscú, medio campo.
Zorgan Tosic y Alan Zauer. Le ponemos también por aquí. Nos quedan 2 sobres. Vamos con el de Ronaldo y Sterling. Aquí está la carta y aquí está el código. Amir Mehmedi, del Bayer Leverkusen. Robin Knoche, del Wolfsburgo. Thibaut Courtois, Del Chelsea. del Chelsea. Jerome Boateng, Del Bayern Múnich. del Bayern de Múnich. Y Mehmeti, del Malmo. Vamos con la carta especial. ¡Ojo! Carta especial Champions League. Estamos con este tercer sobre, si no me equivoco. Sí, tercer sobre. Más el de Cristiano Ronaldo, edición limitada, el cuarto. Y vamos a por el quinto. Vamos a por el quinto sobre, que no se abre bien, que lo cargado. Ojo que vienen 2 cartas especiales. Tenemos a Hazard el Cojo, Del Borussia Mönchengladbach. A Denis Grasmas, que es del... Ay, no me acuerdo, es del Dinamo de Kiev. ¿Eh? ¿Es del Sí, Dinamo de es Kiev? de Kiev. Tenemos a Omar El Abeldoawi, Del Olympiacos. del Olympiacos. Y a Isco, Del del Real Madrid. Madrid. Vamos con la primera carta especial, es Johnny Berg, mejor jugador del partido. Del Malmo. Del Malmo. Muy bueno de ver. Alexis Sánchez, jugador Del estrella Arsenal. del Arsenal. Ahí lo tenemos y bueno. Esto de momento es todo. Repasemos las cartas especiales. Ahora colocaremos todo y eso. Alexis Sánchez, del Arsenal, jugador estrella, si no me equivoco. Wayne Rooney, capitán. Joigner Berget, mejor jugador Del del Malmo. partido. Muy bueno, Del Berget. Malmo. Champions League, el logo. Zoran Tosic y Zaguev, del CSKA de Moscú. El Chesca, mejor dicho. El Arabigial Soudani, jugador estrella, del Dinamo de Zagreb. Y Cristiano Ronaldo, Del Real Madrid. edición limitada del Real Madrid. Y bueno, esto ha sido todo. Hasta la próxima y hasta luego.